Aku mengasihi Engkau Yesus dengan segenap jiwaku. Ku renungkan firman-Mu siang dan malam. Ku pegang perintah-Mu dan ku lakukan. Engkau tahu ya Tuhan, tujuan hidupku hanyalah untuk menyenangkan hatimu. Ku renungkan, haleluya. Ku renungkan firman-Mu siang dan malam. Ku pegang perintah-Mu dan ku lakukan. Engkau tahu ya Tuhan, tujuan hidupku hanyalah untuk menyenangkan hatimu. Aku mengasihi Engkau Yesus, haleluya. Aku mengasihi Engkau Yesus dengan segenap hatiku. Oh, kami mengasihimu Tuhan. Dengan segenap jiwaku, oh, ku renungkan firman-Mu siang dan malam. Ku pegang perintah-Mu dan ku lakukan. Engkau tahu ya Tuhan, tujuan hidupku hanyalah untuk menyenangkan hatimu. Menyenangkan hatimu, menyenangkan hatimu, menyenangkan hatimu, menyenangkan hatimu, menyenangkan, menyenangkan hatimu. Oh. Kami mau menyenang, menyenangkanmu Tuhan. Oh, menyenangkan hatimu, menyenangkan hatimu, menyenangkan hatimu. Haleluya. Terima kasih Tuhan, terima kasih Tuhan. Kami sentiasa menyenangkan hati Kau Tuhan. Amin. Haleluya. Aduh kita yang muji Tuhan pagi itu. Haleluya. Bertemu menyadi semua. Haleluya. Amin. Bertemu kau menyadi semua dalam nama ya engkau hati gagal kami jadi semua aku gemar Tuhan Yesus kau bertemu menyadi Kau menjadi semua dalam perindu Tuhan. Haleluya. Lagu muji nama ya engkau hati gagal. Tetapi jadi semua aku rindu keluar. Haleluya. Tuhan Yesus bisi kau di Haleluya. Menyadi semua dalam pengerindu Tuhan. Belagu muji nama Iya enggau ati gaga. Tetapi jari semua aku rindu ke Nuan. Tuhan Yesus bisi enggau ditu. Haleluya. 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 Haleluya puji Iya. Oh, oh. Haleluya. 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 Haleluya puji Iya. Oh, oh. Haleluya. Haleluya. Haleluya puji Iya. Amen. Haleluya puji Iya. Haleluya. Haleluya puji Iya. Haleluya, terima kasih Tuhan. Oh, kami terus memuji Engkau Tuhan, meninggikan nama Engkau, membesarkan namamu Yesus. Haleluya. Wow, wow, oh, oh, oh. Haleluya. Wow, wow, oh, oh, oh. Haleluya. Wow, wow, oh, oh, oh. Haleluya. Wow, Yesus pokok. Yesus pokok. Yesus pokok. Dan kita cabangnya. Tinggallah di dalamnya. Oh, oh, tinggallah di dalamnya. Oh, oh, tinggallah di dalamnya. Pastikan berbuah. Oh, oh, woo. Wow, wow, oh, oh, oh. Wow, wow, oh, oh. Yesus pokok. Yesus pokok. Kitalah cabangnya. Kita cabangnya. Tinggallah di dalamnya, haleluya. Tinggallah di dalamnya. Oh, tinggallah di dalamnya. Oh, tinggallah di dalamnya. Pastikan berbuah. Yesus cintaku, haleluya. Yesus cintaku, ku cinta kau. Yesus cinta semua, haleluya. Yesus cintaku, ku cinta kau. Tinggallah di dalamnya, oh, oh tinggallah di dalamnya, oh, oh tinggallah di dalamnya. Pastikan berbuah, oh, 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 oh. Jesus, oh, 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 Yesus pokok, Yesus pokok. Kitalah cabangnya, Kita cabangnya. tinggallah di dalamnya, tinggallah di dalamnya. Oh, oh, tinggallah di dalamnya. Oh, oh, tinggallah di dalamnya. Pastikan berbuah. Yesus pokok. Haleluya. Pokok Amen. dan kita cabangnya. Tinggallah di dalamnya. Oh, oh, tinggallah di dalamnya. Oh, oh, tinggallah di dalamnya. Pastikan berbuah. Yesus cintaku. Haleluya. Yesus cintaku, ku cinta kau. Yesus cinta semua. Oh, Yesus cintaku, ku cinta kau. Tinggallah di dalamnya. Oh, oh, tinggallah di dalamnya. Oh, oh, tinggallah. Tinggallah di dalamnya, pastikan berbuah. Yesus cintaku, haleluya. Yesus cintaku, ku cinta kau. Yesus cinta semua. Oh. Yesus cintaku, ku cinta kau. Tinggallah di dalamnya. Oh oh, tinggallah di dalamnya. Oh oh, tinggallah di dalamnya. Pastikan berbuah. Tinggallah di dalamnya. Tinggallah di dalamnya. Oh oh, tinggallah di dalamnya. Oh oh, tinggallah di dalamnya. Pastikan berbuah. Tinggallah di dalamnya. Haleluya. Tinggallah di dalamnya. Oh oh, tinggallah di dalamnya. Oh oh, tinggallah di dalamnya. Pastikan berbuah. Haleluya. Oh, dalam Haleluya, pasti kita akan berbuah tinggal di dalam Yesus. Amin. Haleluya. Terima kasih Tuhan. Haleluya Jesus. Haleluya. Oh, kami muji Engkau Tuhan. Selesaikan dalam nama Tuhan. Haleluya Jesus. Haleluya. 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 Lord. Aku mengasihimu Yesus Tuhan yang kudus. Aku mengasihimu Yesus, sebab Yesus mengasihiku. Aku mengasihimu Yesus Tuhan yang kudus. Aku mengasihimu Yesus, sebab Yesus mengasihiku. Darah nuan Tuhan, darahmu sucikan aku. Salibmu Tuhan, salibmu selamatkan aku. Firmanmu menuntun aku Yesus, kasihmu mulia dan kudus. Harap kita main lagu tu. Haleluya Jesus. Aku mengasihi Terima. Yesus Tuhan yang kudus. Engkau yang kudus Tuhan. Haleluya. Mengasihimu Yesus, sebab Yesus mengasihiku. Aku mengasihimu Tuhan. Aku mengasihimu, Engkau yang kudus. Let's go. Aku mengasihimu Yesus, sebab Yesus mengasihiku. Darahmu Tuhan, darahmu sucikan aku. Salibmu selamatkan aku. Firmanmu menuntun aku Yesus, kasihmu mulia dan kudus. Darahmu Tuhan, darahmu sucikan aku. Salibmu selamatkan aku. Firmanmu menuntun aku Yesus. Sebab Yesus mengasihiku Aku mengasihimu Tuhan Aku mengasihimu Yesus Tuhan yang kudus Engkau kudus Tuhan Mengasihimu Yesus Sebab Yesus mengasihiku Darahmu sucikan aku Salibmu selamatkan aku Firmanmu Yesus menuntun aku Yesus Kasihmu mulia dan darahmu Yesus darahmu Tuhan Oh, Salibmu selamatkan aku Firmanmu menuntun aku Yesus Kasihmu mulia dan kudus Kasihmu mulia dan kudus Kasihmu mulia dan kudus Oh, kasihmu yang kudus Oh, Haleluya Lord. Kasihmu mulia dan kudus Kasihmu Tuhan Kasihmu Tuhan Kasihmu Tuhan Kasihmu Tuhan Kasihmu Tuhan Kasihmu Tuhan Mulia dan kudus Kasihmu Tuhan Kasihmu Tuhan Kasihmu Tuhan Mulia dan kudus Kasihmu Tuhan Kasihmu Tuhan Kasihmu Tuhan Mulia yang kudus Kasihmu Tuhan Kasihmu Tuhan Kasihmu Tuhan Mulia dan kudus Kasihmu Tuhan Kasihmu Tuhan Kasihmu Tuhan Mulia dan kudus Kasihmu Tuhan Kasihmu Tuhan Kasihmu Tuhan Mulia dan kudus Kasihmu Tuhan Kasihmu Tuhan Kasihmu Tuhan Mulia dan kudus Kami sembahmu Tuhan Darahmu yang kudus Darahmu Tuhan yang kudus Ku renungkan firmanmu siang dan malam Ku pegang perintahmu dan ku lakukan Engkau tahu ya Tuhan tujuan hidupku. Hanyalah untuk menyenangkan hatimu. Ku renungkan Tuhan. Ku renungkan firman-Mu siang dan malam. Ku pegang perintah-Mu dan ku lakukan. Engkau tahu ya Tuhan, tujuan hidupku hanyalah untuk menyenangkan hatimu. Terima kasih Engkau Tuhan sekali lagi. Ku mengasihi Engkau Yesus dengan segenap hatiku. Aku mengasihi Engkau Yesus dengan segenap jiwaku. Ku renungkan firman-Mu siang dan malam. Ku pegang perintah-Mu dan ku lakukan. Engkau tahu ya Tuhan, tujuan hidupku hanyalah untuk menyenangkan hatimu. Ku renungkan, ku renungkan firman-Mu siang dan malam. Ku pegang perintah-Mu dan ku lakukan. Engkau tahu ya Tuhan, tujuan hidupku hanyalah untuk menyenangkan hati. Ku renungkan, ku renungkan firman-Mu siang dan malam. Ku pegang perintah-Mu dan ku lakukan. Oh, Engkau tahu ya Tuhan, tujuan hidupku hanyalah untuk menyenangkan. Ku renungkan Tuhan firman-Mu. Oh, ku renungkan firman-Mu siang dan malam. Ku pegang perintah-Mu dan ku lakukan. Engkau tahu ya Tuhan, tujuan hidupku. Amin. Menyenangkan hatimu, menyenangkan hatimu, menyenangkan hatimu, menyenangkan hatimu Tuhan. Oh, menyenangkan hatimu Tuhan. Menyenangkan hatimu Yesus, menyenangkan hatimu. Engkau tahu ya Tuhan, tujuan hidupku hanyalah untuk menyenangkan hatimu. kami. Inilah keinginan hati kami. Dan inilah tujuan hidup ini Bapa. Tu mah tuju pengidup kami Tuhan. Kami ngenyuaka pengidup diri empu ngagai Nuan. Nyadi piring ti ke idup ngenyenangka ati Apai. Jesus. Terima kasih Tuhan. Engkau tahu ya Tuhan tujuan hidupku hanyalah untuk menyenangkan hatimu. Amen. Jesus. Nuan mah semua ya ba pengidup kami. Nuan mah semua ya Tuhan. Sapa ti ulih dibanding ke enggau Nuan? Sapa ti ulih dibanding nadai. Nuan ti patut nerima semua puji. Pengidup kami, kami ngenjuk ngagai Nuan. Kami nyerah ngagai Nuan. Dalam nama Jesus. Amen. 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 Haleluya. Okey, pagi tu kitai bisi jamuan kudus sebedau kitai uh, ninga leka jaku Tuhan. Aku ka ngemai kitai muka ngagai Injil John, uh, Injil Luke. Ba Injil Luke. Amen. Ba Injil Luke bab ti ke 22. Lagu ti ke penudi nal tu tadi penuh nal enggau reti ba pengidup kitai. Baka Tuhan Jesus datai ngagai dunya tu. Juluk ati Tuhan Jesus iya nya ngerejaka peneka Apai. Juruk juluk ati Tuhan Jesus iya nya ngena pengidup diri empu ngerejaka nama utai ke udah diutus Tuhan diasuh Tuhan ba pengidup iya. Jamuan Kudus ngenang ngingatka kitai penembu pengawa Tuhan Jesus penaluk iya datai ke garis penamat. Jamuan Kudus bejaku pasal pengorbanan Jesus nempuh semua munsuh iya ti teka enchuri munuh ngerusak pengidup kitai. Iya nya pengawa kuasa pemetang. Jamuan Kudus madah tu meh kesaksian ti idup Jesus udah menang. Jesus udah menang ba kayu regang. Awak ke tu ukai semina ditemu tang dipegai kitai lalu diasai ba pengidup kitai. Nya alai lebuh kitai belagu lagu ti masa nya, Jesus ati aku Tuhan enda menyenangka nuan. Baka Jesus ngenyenangka ati Apai. Haleluya. Ba Luke 22 ayat ke-17. Udah nya Jesus ngambi mangkuk, meri terima kasih ngagai Allah Taala lalu bejaku, Ambi, ambi tu lalu bagi entara kita semua. Laban aku madahka kita, aku enda agi ngirup ai anggur tu, datai ke Perintah Allah Taala udah datai. Ayat 19. Udah nya, iya ngambi ruti, meri terima kasih ngagai Allah Taala, lalu mechahka ruti nya sereta nyuaka iya ngagai sida murid iya. Ku iya, Tu tubuh aku ti diberi ke kita. Gaga tu kena ngingatka aku. Baka nya mega iya meri mangkuk ngagai sida. Udah sida tembu makai, ku iya, Mangkuk tu sempekat baru Allah Taala. Ditanggam enggau darah aku dipansut ketegal aku. Dipansut ketegal aku. Dalam jamuan kudus jaku Tuhan madah, lebuh iya mechahka ruti nya, Iya mechah enda nyalah-nyalah mechahka tubuh diri empu, lalu magi tubuh nya ngagai tiap iku orang. Tubuh ti udah dikorbanka nyadika sengkelan kena ngampun pengidup kitai, ngalahka semua kuasa pemetang, lalu jaku ti penudi disebut Jesus, Udah tembu, udah abis. Tubuh iya diperambun ketegal kitai. Udah nya iya ngambi ai anggul. Ai anggul ti nyadika sempekat baru Allah Taala ditanggam enggau darah iya. Ai anggul ngelambangka darah Jesus ti udah nuchi meresi lalu nguduska pengidup kitai. Diatu, ketegal Tuhan Jesus idup, kitai idup begulai enggau Iya. Diatu, ketegal Tuhan Jesus udah menang, kitai menang begulai enggau Iya. Diatu, kitai taja tubuh kitai mayuh, tang ketegal Tuhan Jesus, kitai digempung Iya nyadi siti tubuh ari atas siku kepala. Tuhan terima kasih ke pemanah Nuan. Dalam jamuan kudus kami ngingat ke penemu pengawa Nuan. Lebuh kami ngambi jamuan kudus, kami mega ngambi pengidup ti udah disemaya ke Nuan. Bekunsi ke pengidup, bekunsi ke pengangkat pemenang Jesus Kristus ti udah ngalah ke semua kuasa pemetang. Lalu lebuh kami ngambi ai anggul tu Tuhan ngelamang ke darah Nuan, ti nyadika sempekat baru ditanggam enggau darah Nuan, Jesus, diatu kami penggi Nuan, kami dikudus ketegal darah tuchi Nuan. Terima kasih Tuhan. Dalam nama Jesus, Tuhan enggau pengelepas kami, kami dah besampi. Amen. Aram kita ngambi sertai. Mengasihi Engkau Yesus dengan segenap hatiku. Aku mengasihi Engkau Yesus Dengan segenap jiwaku Ku renungkan firman-Mu Siang dan malam Ku pegang perintah-Mu dan ku lakukan Engkau tahu ya Tuhan Tujuan hidupku hanyalah untuk menyenangkan hatimu. Menyenangkan. ngingatka kami pasal pengasih Nuan ti pemadu besai. Ngenyukka pengidup diri empu, ngenyenangka ati Apai, laban Nuan ngereja tuju peneka Apai. Tuhan nya sampi kami ngagai tiap iku kami Tuhan. Indah dalam jamuan kudus kami ngingatka pengidup diri empu ti depanggai ngelempai ngagai Nuan lalu tujuk tuju pengidup kami. Kebuah kami idup iya nya kami deka ngemesaika nama Nuan. Kebuah kami idup laban kami ka ngeninggika nama Nuan. Kebuah kami idup Kami diempu Nuan. Terima kasih Tuhan. Dalam nama Apai, Anak, enggau Roh Kudus kami dah besampi. Amen. Sampai jari ngagai Tuhan. Haleluya. Wow. Tuhan kitai badas. Tuhan mana belama-lama ya Tuhan kitai badas. Amen. Kitai deka ngangau ke bala anak kitai. Okay, sebedau sida ngagai uh, ngagai uh, Sunday school, kitai deka besampi ke uh, tiap iku bala anak kitai. Amen. Okay, ngangau ke bala cikgu sida ya mega. Okay. Wow, rindu kita meda bala anak kita mayuh amai amen. Tempek jari ngagai bala anak. Wow, tu nyadi amen. Temak agi, semak agi. Ya. Bala anak generasi baru amen ti diberkat oleh Tuhan. Haleluya. Hmm. Tuhan Jesus terima kasih ke bala anak kami Tuhan. Terima kasih ke tiap-tiap iku sida ya. Aku besampi awak ke nuan terus nempa ngaga pengidup sida ya. Nyadi anak ti amat-amat nangi ngasi ke nuan lalu nyadi anak ti meri pangka ti besai ba generasi sida ya. Berekat tiap iku bala pengajar Tuhan, beri penemu dalam ngagai sida iya, kena ngiring, kena minching, kena nunjukka anak kami, enda nyalah-nyalah kena ngansah anak kami nyadi anak ti amat tajam ba pengidup sida iya. Jesus tu anak ti diberekat nuan. Kami ke nyerahka sida ngagai jari nuan. Dalam nama Jesus kami dah besampi. Amen. Amen. Okay. Ngasuh bala anak kita kikin ya. Ngagai Sunday school au. Hmm. Okay. Wow, Tuhan merekat bala anak kita. Amen. Amen. Haleluya. Okay, so uh, deka meri jaku gerah. Okay, 22 hari bulan kita bisi ngaga um, um, anniversary kita ti ke-22 tahun ba gereja kita tu lalu kita bisi Port Bless. Okay, Port Bless lalu uh, ngasuh bala kitai reti Port Bless iya nya kitai mai pemakai. Okay, kitai mai pemakai, kitai nyumai lalu makai begulai ditu au. Lalu makai begulai lalu kitai start ngalih hari nyangka minggu nyila madah ngan kitai pukul berapa jam berapa kitai datai tang maya diatu mina nyebut ngalih hari. Lalu pukul empat tu lagi bala ketuai deka meeting begulai uh, pasal uh, Atur pengawa, program enggau detail agi lalu besampi ke bala ketuai. Lalu awakka tu nyadi kebuah sampi tiap iku kitai awakka wow enda berasai tu ke 22 taun. Ya 22 taun. Enti iya anak ada maya nya boboi ya. Ada maya nya okay sapa agi boboi uhh Beboi aja ka. Uh, Evan. Uh, boboi ya. Oh, Ryan, okay. Wow, 22 tahun udah. Okay, nyo bujang ya dia tu dah ya. Okay, dia penghidup rohani mega no bujang. Amin. Oh, wow, so nak berasai kita meda lalu nengah uh, gereja kita nyak mega uh, mayuh mega udah bak ngagai uh, diberkat oleh Tuhan oleh Tuhan lalu uh, Lalu rindu kitai meda dini-dini endur sida iya, sida iya ngasaika berekat Allah Taala. Pagi tu menyadi kitai Elder Jimbai ngemai leka jaku Tuhan ngagai kitai pagi tu. Enggau tu ngelaluka Elder Jimbai datai ke mua, lempikka jari ngagai iya. Amen. Amen. Okay. Okay, selamat pagi. Enda sengaja aku gap pagi tu. Engka iya baru meda lalu. Kasai aku minggu nya kemari pan aku gap gap. Okay, selamat pagi ke semua bala kitai. Uh, okay, gereja CBC bakal pagi tu. Nama utai deka de de cerita aku kunsi ke aku lagi ngagai semua iya nya secara praktikal. Au secara praktikal reti ke iya tadi utai ti dikereja kitai tiap-tiap hari. Aaa asai aku nadai siku kitai diseliah ari utai ti ka dikunsi ke aku. Tang bekeni ga kitai nempuh bekeni kitai deka aaa ngadu ke lagi. Terpulai ngagai kitai siku-siku. Aku tu bekunsi tu enda aku tu madah ka diri pandai ba senentang nya, enda aku nyebut aku tu selalu mujur tang aku tiap-tiap hari naka ulih mai utai nya ngagai pemanah. Nya tadi ka kunsi. Awakka kitai lebuh maya kitai penudi hari ila Amat 22 taun kitai ke naka 22 taun kitai betemu diri ditu segagi kitai agi besebut segagi kitai temu kitai deka begulai bela lama diri ditu sampai ke kami seduai unggal pastor ila nya betungkat agi begulai enggau kita ditu ila au arah keduai panjai umur ba keduai nentu jauh umur ke beduai tu sama sama umur keduai nya alai ke madah tadi sampai ka maya ke meda betungkat agi begulai enggau kita ila. Nya nyau tai teka de ku siku. Kati ke nuan pagi tu? Tiap iku kitai pagi tu bisi kena berunding nanya diri nurun ke gerija ke enda aku sehari tu. Nurun ke enda aku pagi tu. Bisi ke enda nuan nanya diri empu baka nya? Tau ke nuan ningat ke diri empu tiap-tiap hari minggu, eh ku nurun ke gerija. Reti ke nya secara automatik nuan dalam pikiran nuan hari minggu aku terus nurun gerija. Hari minggu terus ke gerija. Ada ke nya dalam pikiran tau ke nuan bisi tanya aaa nama nya pemikiran sualan ke orang. Pemikir sualan ditu tadi nanya nurun ke enda ke pagi tu. Kemari kiruh amat hari enam bejalai kin jalai kitu ngadu pengawa ku nya. Bisi ngasai ke diri lelak ngasai ke aku kemari amat bisi lelak mimit ngasai ke diri empu au. Lelak kemari manchit ban aku manchit ngabas utai kebun lelak pedis enda ngangkat diri lalu bisi ke enda nya tanda tanya nurun ke enda ku pagi tu. Mungkin nya tanda tanya ke ngagai kitai mega pukul berapa aku nurun lagi. Gerija kami start pukul semilan. Enda ngawa lah. Aku ukai pemain music, aku ke main dia ukai pengiring, aku ukai ketuai, ukai ukai nyambut orang demo. Kadang-kadang utai tanya tanda tanya tu bisi dalam runding. Tang impact iya, kesan ne dalam pengidup harian kitai bisi mega. Tu utai ti kai aku cerita kitai. Tang ku enda aku nyebut sekali agi ku minta ampun, ukai aku nyebut aku utai bekunsi ke tu aku tepandai aku nemu ba segi pemutus runding enda. Tang ngena pengalaman dalam idup nya utai ti deka de runding ka. Lagi enda goi nunjuk nunjuk ka slide aku au laban minta ampun memimit laban kadang slide tu lagi bisi lari mimit utai ti deka sebut ne. Okay au minta ampun ngagai kita da da belakang din ne Jack ah. Anu kai nulung nunjuk ah ngai ke lari ari utai ti ka sebut aku. Nya alai utai ti baik kenang ku iya nya nitih ka slide da pandang ke sida pemutus runding nuan. Iya nya ngaga pilihan dalam pengidup tiap-tiap hari. Tu utai te baik aku peda bala kitai. Okey nyadi kitai meda sebedau aku nya kitai mai ngagai slide ke nombor dua atau slide ke kedua. Be uh, setunjuk agai slide nombor dua laban aku anu aku ditu nadai entu ulih bacha aku lagi. Ulih nunjuk ah ulih peda kita slide aku nombor dua tu? Engka tu kelalu putih. Ulih ah? Laban aku enda entu ulih meda macha da din. Okey ba slide nombor dua tu diambi aku ari satu Korin bagi dua ayat enam betul ke nya? Satu Korin bagi dua ayat enam. Aram kitai sama beratika nya ba satu Korin ayat dua ayat enam lagi kitai nya nyerah ngagai Tuhan minta Allah Taala meri kitai uhh penemu. Ba satu Korin ayat dua ngagai enam munyi tu, Taja baka nya aku nusui berita manah pasal penemu ngagai sida ti udah arap bendar, tang iya nya ukai penemu ti enggi dunya tu, Tauka enggi sida ti merintah dunya tu, kuasa sida nya ti deka lenyau lenyau kuasa penemu ti ditusui aku penemu Allah Taala ti dalam, ti dilalaika ari mensia tang udah diletak Iya nyadi ke mulia kitai apin dunya digaga. Lagi kitai nguji ke dalam ke mimit nama ke disebut deh Rasul Paul ngagai gerija di Korint. Tang tu aram kitai besampi enda lama. Kitai nyerah ngagai Allah Taala, nyerahka Tuhan ngambika Iya champur tangan, Iya Iya te bekereja dalam sempiap utai ti disebut aku lagi dah. Tuhan dikelala kami dalam nama Jesus, aku nemu Tuhan sapa aku nembiak nuan ka pagi tu. Aku nemu aku mayuh pengurang aku dalam penemu, dalam penau aku da lebuh maya aku bekunsi. Tang siti utai Tuhan, aku nunda ka Raja Solomon. Beri himat ti datai ari nuan. Lebuh maya himat nuan, lebuh maya penemu ti datai nuan, the wisdom ti datai ari nuan Tuhan bisi ba kami. Dia utai nya meri utai ti manah, impact ti manah, impact ti sungguh bekesan. Ti meri pengidup kami tu chukup iya lantang Tuhan. Kami enda ulih ngena penemu enggau kekuatan enggau diri empu. Tang penemu ti datai ari nuan nya ti amat digiga. Nya alai Tuhan Jesus, awakka enda aku ke bediri ditu enda bediri ngapa. Enda aku bediri ditu Allah Taala kena aku nunjuk diti semua ti nya. Tang bediri ditu Tuhan Jesus nyadika seruan nuan mai bala menyadi ke dalam agi ke jauh agi dalam pengidup lebuh kami nempuh di dunya tu. Dunya tu endang penuh enggau cabaran, dunya tu penuh enggau utai ti pengachau. Baik ari segi pengidup tiap hari kami, baik ke ngagai ari orang ti bekuasa ba dunya tu jam ke diatu, Baya ke nyaris ari ni reni Tuhan keadaan diatu. Kami nang enda ulih deklari kami nempuh semua utai nya. Laban dunya jam ke diatu ngenang amat-amat penuh enggau cabaran. Lebuh maya kami ngemeri pemutus dalam runding iya tau menyadi impak ti beruh bekesan amat ngagai kami awakka kami enda mudah lenyau, enda mudah ninggal. Ke perintah nuan Tuhan. Nya alai Tuhan Jesus, sekali agi aku nyerahka aku empu ngagai jari nuan enggau bala menyadi ke ditu. Awakka jaku tu Tuhan ti dipekunsi ngasuh kami berunding jauh agi, dalam agi. Awak kami ari diatu terus lama-lama iya sampai ke pengujung kami begulai nyembah muji nama nuan. Kami nyerah tu agi nuan. Di dalam nama Jesus kami sampi. Amen. Okey, jadi lebuh maya aku berati ke kita meda jam ke diatu dunya seluruh dunya indah kita di Sarawak di Malaysia cabaran sungguh besai. Cabaran sungguh iya amat dalam amat ngagai ba pengidup kitai harian kitai. Enti kitai enda berhati-hati dalam pengidup kitai, ukai ku bepelitik tau pagi tu au, tang enti kitai enda berhati-hati dalam pengidup kitai. Sehari tu kitai betemu mua, ila kitai betemu mua, lusa bedau temu, dudi ke hari ke bedau temu, dia kitai betanya, ni unggal sano, dini sano. Tu utai te ku aku ke memat. Tu utai te kingat ke aku memat ngagai bala kitai. Ti kitai beratika bala ti besampi, aku ngasaika Tuhan nang negu dalam dua minggu tu. Aku ngasai Tuhan nang negu amat bala ti besampi ti ditu lebuh maya hari tiga. Asai ku Tuhan nang ukai sengaja bala ti besampi ke nya. Ti aku nama nya dalam perasaan pengasai ku ukai sengaja sida besampi ke utai ke tu. Tang ti bala kitai ninga ke leka sampi. Ninga ku utai disebut, nya Tuhan nang bejaku betelai enggau bala. Nyadi aku ngasaika bisi reti dalam pengidup harian kitai lebuh maya kitai menempuhi utai di dunya tu. Tang lebuh maya aku berundingka jaku ditulis ari Rasul Paul ditu ngagai sida gerija di Korin ditu. Nama ku padah Rasul Paul ngagai sida em? Iya nya ngenang pasal penemu ti bisi ba tetiap iku orang. Kadang-kadang kitai enda nemu naka ni penemu bisi ba kitai, naka ni penemu ti penalam penemu ba kitai. Tang jaku Paul ditu madah, penemu ti datai Allah Taala, penemu ti endang ari Tuhan ke bendar jauh dalam ti enda ulih dipeda kitai. Enda ulih dirunding kitai. Nya alai nama utai patut dikereja kitai deh? Nama utai patut de harus bisi ba kitai? Aku mai kitai meda ba asai ku slide ke nombor tiga. Langkah ke laju mimit au dua iti tu lagi. Ulih ulih ke slide nombor empat. Dua iti nya langkah ke laju. Minta ampun laban tadi bisi dua iti tu ditulis John. Ti kitai meda ba John bagi empat, 23 enggau 25. Sekeda kitai kala ninga iya tu, John bagi tiga, 23 ngagai 24. Nama ke tulis John ditu? Tang timpuh deka datai, nya udah datai diatu, endur orang ti amat besembah deka nyembah Apai dalam kuasa Roh Kudus, orang nya ti di Kedeka Apai nyembah Iya, Allah Taala nya Roh enggau pemendar. Lalu sida ti nyembah Iya enda tau enda nyembah dalam kuasa Roh enggau pemendar. Aku nyimpul kedua iti jaku tu beketu. Apa iya penting mamat, apa iya beguna mamat dalam kitai ke mer tu, jam ke diatu. Nama ti harus bisi ba kitai. Kadang-kadang kitai nganggap ke diri empu kitai tu bisi penemu. Kadang-kadang kitai nganggap diri empu kitai tu bisi bepelajar. Kadang-kadang kitai ngumbai diri empu kitai nya dari tak chukup ba kitai. Aku enda ngemula ka tu. Laban kitai dari segi education kitai mungkin kitai amat pandai. Ba segi penemu ke nya mungkin kitai amat pandai. Reti pemandai dunya, aku nyampur ke Korin ku tu, pemandai dunya enggau penemu datai ari dunya tu enda sekali-kali sama enggau penemu ti datai ari Allah Taala. Nama kebuah aku nyebut nya baka nya? Kadang-kadang kitai ke bisi ke ego kitai empu kitai ngena penemu di dunya tu, pengelandik kitai di dunya tu dikena kitai nyadika panduan hidup harian kitai. Menyadi dalam Tuhan. Tang nama utai ti beguna meda? Nya kebuah lebuh meh John nulis tu. Lebuh meh John madahka tu, utai ti beguna dalam pengidup kitai sedala dalam dunya tu iya nya kitai ngiga pemendar ari Allah Taala. Nitihka ayat nangkan ke tu, dalam jaku dalam jaku putih selalu sebut pasal meni tu, if you know the if you know the truth, the truth will set you free. Aku selalu mega berunding ke tu, nama ke reti jaku tu enti nuan nemu pemendar-pemendar deka ngelepaska nuan. Minta ampun mimi tu, berapa iku kitai enda ngela faham dalam segi ayat ke tu, sapa ti nemu pemendar-pemendar deka ngelepaska nuan. Iya ke bendar, dalam idup kitai di dunya tu, kitai enda ulih ngelarika diri, kitai enda ulih nama nya ngenyauhka diri secara kebenaran dalam jaku Tuhan. Terus terang aku madah kitai. Dalam pengalaman aku idup tu, dalam pengalaman aku bekereja, taun tu sekumbang aku udah bekereja 40 taun dalam siti serikat. Dalam kandang 40 taun aku bekereja mayuh bagi kumbai kami department enggau division endur ku kereja. Aku enda nemu kebuah lah bos aku mindah ke aku kin, mindah ke aku kitu kia macam-macam nyu pengujung tu nyu udah pinchin tu dipindah agi pulai ke pengepun baru. Mayuh chara aku enteri lebuh maya aku ngambi keputusan lebuh maya aku ngambi ke nya. Kadang-kadang aku ngena penemu aku empu laban ke bisi ego pengalaman bekereja. Kawan ku kala negor ku, Jimbai, ji tarit berik nuan. Memula aku enda faham aku jaku iya. Uji tarit berik nuan. Nemu reti jaku ke nya? Ah, slow slow, betul slow slow. Laban kadang-kadang kadang-kadang ngena kelalu bisi ego. Ego ke aku tu ditu ngena ngasai ke aku tu oi. Nyuka 40 tahun aku bekerja. Lama udah. Pengalaman aku kerja tu mayuh. Ha. Nyadi aku nyengka ngena penemu aku empu. Aku deka ngena penemu ti bisi ba aku kena aku ngereja pengawa. Tang orang ti meda, orang ti ninga, orang sekiba kanan aku ti ninga salah. Kesan nya bisi ngagai orang, kesan ne bisi mega ngagai aku. Kesan ngagai aku secara nyata orang enda rindu ke aku. Nya pengidup aku pengalaman ba kereja lah. Laban aku tu siti sikap ti terlalu ari ku sekula kelia dikumbai orang selalu defend orang. Nya nya sikap aku. Ti bos nganu orang nya nadai orang bukai dulu bediri endang aku tu. Nya keputusan aku nadai bepikir-pikir. Ti chunto enti enti unggal ke beraun danu orang enti aku meda nemu enda salah aku bediri. Nya sikap ku ari sekula kelia. Nyadi keputusan ti selalu nya nitih ke ego aku bisi. Aku nya. Nya alai lebuh maya berunding utai ti baka nya ti nuan ngena penemu nuan, ti nuan ngena nyadi ke nya nyadika penghakim nuan hidup rian ba dunya tu berhati-hati. Kesan ne bisi. Nyelai aku mai tu mimit ngagai Bup Kudus nyadi pagi tu tu terlintas datai ngagai aku ba uhh jaku Tuhan tu. Mungkin aku enda tingat ke sapa nama tang aku ingat ke cerita. Ingat kitai cerita John the Baptist? Nemu cerita John the Baptist kitai? Nama pengujung John the Baptist, pengujung amat? Depumpung pala, enda. Nama kebuah John the Baptist depumpung pala? Kalau anda baca John the Baptist, aku temu teringat tu pagi tu. John the Baptist bisi siku kawan. Kawan reti ke nya kawan bekelala lalu orang tu arap amat ke John the Baptist. Iya nemu amat John the Baptist. Iya sayau amat ke John the Baptist. Sapa orang nya? Kalau maca cerita nya John the Baptist, sapa orang nya kawan nya sayau amat ke John the Baptist? Raja anda? Ya raja orang nya. Raja Herod ya. Raja Herod iya megai siti menua. Enda nya nyalah nibuh aku nyebut nya megai Malaysia megai Sarawak enda nyalah baka Taib kini baka Abang Jo kini megai menua. Tang tu raja megai menua. Bisi kuasa. Nama ti nyadi lebuh maya nya? Nama pengawa sida di menua nya lebuh maya nya? Sida bisi pengerami enda? Lebuh maya pengerami Raja Herod bisi siku bini, lalu bini bisi siku anak dara. Lebuh maya nya, Raja Herod terlalu terbawa-bawa. Betul, betul ke jaku Iban ke nya? Ndai jaku Iban terbawa-bawa nah. Kati kita nyebut nya nah? Ha? Terbaik ke? Terunda-runda. Kaki nya di. Terunda-runda meda utai ternyadi lebuh maya nya. Wah, rindu gaga enda nyalah baka pasal tu meda pengawa kami begawai da kampung tu tadi. Sorry pasal. Okey, reti iya tadi lebuh maya iya terunda-runda meda pengerami tadi nadai berasai iya meri jaku munyi tu. Jaku enggau bini. Aku deka meri nama utai dipinta nuan. Laban terunda-runda kelalu syuk. Lalu enda bepikir panjai, enda nemu nama kesan ke jaku ila tadi. Lalu terundi-rundi tak. nama te pinta nuan, aku deka meri. Tang nya tadi bini enam munsuh ya. Tau bini pun tau nyadi munsuh. Anang anang sasaro kitai. Enam munsuh ya. Nama ko jaku bini ya? Nama te pinta bini ya? Pala sapa? Pala John. John tu kawan dia mamat. John tu kawan dia, iya pechaya amat ke John tu enda enda kaban dia amat. Tang laban dia terunda-runda terlalu syuk enggau keadaan lebuh maya nya engka mabuk ka laban nya pengerami. Enda aku nemu. Nadai ga dalam Bup Kudus nyebut mabuk enda salah peda aku lah. Tang terlalu runda-runda iya meda keadaan lebuh maya nya terlalu enda ka nemu ku nya. Aku enda nemu nyerita ka agi. Alu nama ke deka nuan aku meri laban nya kuasa iya bisi raja. Lebuh maya nyebut peluang munsuh iya bejaku enggau iya, Aku deka siti utai. Pala John the Baptist debai enggau piring enggau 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 pinggai demu aku. Bekeni ke asai ati raja tadi, Raja Herod. Runtuh ke enda asai iya. Runtuh ati iya. Kawan pala kawan da dekat peda. Tang laban iya udah kelanjur bejaku, laban iya pemutusan te dambi iya demu nya tadi silap amat amat, pala kawan iya dipumpung dengkah demua iya. Tang apa ke daya, jaku udah kelanjur. Laban ke bisi empu bisi kuasa, laban te bisi terlalu gerah, kelalu rindu meda utai dia, nadai teringatka akibat kesan. Nya alai menyadi, aku mai kitai berunding manah-manah. Utai di dunya tu kadang-kadang sungguh-sungguh hebat. Aku enda nemu kita, aku selalu nempuh utai ti baka tu. Sungguh-sungguh hebat. Mudah amat teperdaya kitai, mudah amat kitai tadi nama nya tak terunda-runda tetitihka nya lalu enda teringat. Enda teringat keputusan ti diambi kitai, utai ti dikereja kitai nya akibat iya tadi, kesan iya tadi ti meri impak iya kelalu balat amat ngagai kitai. Mungkin ukai naka kitai aja tang mungkin ngagai kawan tau mungkin ngagai keluarga kitai impak iya tadi, kesan iya kelalu balat. Sekali agi aku mai kitai, nama patut dikereja kitai? Utai ti patut dikereja kitai. Aku endang rindu amat aku macha jaku nama nya beratika jaku Raja Solomon. Favourite aku amat nah jaku Raja Solomon tu tu. Nya kebuah lebuh maya aku bisi kampung kita kita nemu kampung Kude ku orang. Kampung Kude bisi siku tuai rumah Sanu ke ulih nuan lagi besampi ke kami laban sida nya kumbai Majlis Kesyukuran AJK sida nuan besampi ke kami besampi ke anu sida AJK sida lebuh nya. Au ke aku. Nyadi aku lu quote jaku ari Raja Solomon. Raja Solomon. Nama kebuah aku rindu sebagai seorang AJK sida nya tadi anang ambi putusan nitih ne tang nitih ke Solomon. Seek the kingdom eh kingdom the wisdom giga penemu ti datai ari Tuhan. Nyadi nya siti lalau kitai iya nya giga pemendar penemu ti ari Tuhan. Alu ka kedua dambi aku rebup kudus ke tu. Mungkin aku arap enda entu panjai engku lagi. Nama kebuah aku meda ari sudut siti, sudut siti amat manah. Ingat kitai nya Judas Iskariot. Nama kebuah Judas Iskariot mati di meletup perut deh? Ngambil keputusan ke iya tau iya tau mengena atau salah ke tau. Aku enda aku aku baka kitai meda duit duit siling sekali sepiak pak pala kali sepiak nya bungai baka nya. Tak aku meda sepiak Ya, kala sepiak mungkin enti nadai Judas Iskariot nya tadi mungkin nadai nyadi utai bukai eh, apa nyadi tu. Tang aku meda ngagai sudut siti. Judas Iskariot ketegal duit berapa keping aja. Iya ngambi keputusan nyual Tuan iya, iya nya Tuhan kitai dijual iya. Nama pengujung akibat ngagai iya? Meletup perut iya. Arap kita Judas kira meletup perut? Kalau kalau macam Judas kira meletup perut, nanang macam nggak kita meletup perut baka Judah. Meletup perut Judah. Tegal nyual Tuhan Jesus. Nya alai keputusan dia bagi nya. Putusan ke ketiga dalam Bup Kudus ambi ku chunto kitai. Tu putusan ti baka selalu aku teringat ke aku nyadi ke ne. Nama gelaran Peter ti dalam putih yang ngembe The Rock. Batu karang enda. Nama kesilapan Peter sampai iya mandam ke dada iya? Iya enda ngaku Jesus. Ha, iya enda ngaku udah kala begulai enggau Jesus. Nya alai lebuh maya kitai ngambi putusan telah aku ngambi tiga iti chunto dalam Bup Kudus ke tu. Tu orang ti ba amat begulai enggau Jesus, orang ti amat ditemu kitai. Tang laban kesilapan sida ti bisi, iya, Peter nadai mati. Maksud ku tadi nadai mati baka sida sida ti udah nya tadi puntung dipumpung pala, pechah perut enda. Tang iya mandam dada. Kati kitai sanggup sampai mandam dada dudi ke ila? Nama kebuah aku ninggalka gerija? Nama kebuah aku nadai agi kitai mandam dada ke dudi hari ila? Nya alai aku mai kitai meda dalam siti gambar tu uhh ji show ke gambar terubah tadi au. Tu diberi kawan ke aku. Kala kita meda gambar tu? Ah, kai frog nya. Tikus. Nama pengawa tikus? Tikus tu dalam butul makai tu ke menua putih kumbai ra grand nak ti menua kitai tu baka Bali mega pemakai lah pemakai tikus. Nyadi lebuh meh tikus nya bejalai jalai jalai dia meda siti butul. Lebuh meda siti butul iya meda pemakai, pemakai ti dikerindu ke iya. Sapa enda gaga, enda ibuh baka kitai ti jaku sema kitai Iban, enda ibuh bumai, enda ibuh kitai begiga pemakai sedia bisi du dia. Bagi aku tu nama te jaku Iban selalu nyebut nya. Kala ninga kembai re teju remaung. Nembiak kembai tu engka enda nemu kita kembai re teju remaung. Kembai re unggal tu nemu lah. Kembai tu teju remaung. Teju remaung kita. Tu cerita kitai Iban tu. Utai nya temu bisi du dia. Nyadi tikus tu tadi bejalai-bejalai alu meda bisi pemakai datai nya. Apa lagi mengkechit tikus tu ngagai atas nya tak makai makai sepenapat penapat iya makai kenyang sekenyang nadai mali akiba nadai mali kanan makai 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 mungkin ti siang malam tinduk du dia kenyang ngetu makai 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 alu nama menyadi ga tikus udah tu ji tunjuk gambar ka kedua. Ditunjuk ke gambar ke kedua dulu. Ku ngai bejaku dulu nganti gambar dulu nyamai kena. Ah, okey, nganti dulu. Ah, sida meri kena nganti dulu. Kita meda nama ti nyadi ngagai tikus tu udah tu. Ah. Nama penyadi ngagai tikus? Benda ke jaku jaku unggal Brown tadi kena jerat. Terlalu syuk iya tadi makai memakai makai makai nadai beduli ku tai bukai lebuh senang bah. Makai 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 enda meliakan tadi butul utai pakai makin lama abis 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 nyau sampai ke iya nyudah di baruh din. Nama pengujung ke tikus tu? Dia meh trap nama idup ke enda lepas tu? Mati meh bah. Nama kebah mati enda ulih. Tu lebuh tu gambar tu enda ulih dia tunjuk am anu mah enda ulih dadu panjai tinggi gelas tu butul tu kaca tu tinggi. Kecit enda mulih. Enda ulih am kecit ke atas agi. Nya gaya pengidup kitai mensia enti kitai beratika utai di dunya tu mayuh amat ngerindang kitai. Utai ti di dunya tu mayuh amat enchabar tua. Enchabar tua ari segi pengidup, ooh manah amat utai nyin. Syuk amat aku nya, ta runda-runda baru. Lebuh maya ta runda-runda, apa ka jaku kunsi bala ti duduk ditu bala sida pastor, bala ketuai bukai ba gerija, kadang-kadang nya telepas deh. Nadai nyu terunda-runda laban ti makin lama nyu kelabur, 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 sekelabur meh utai nya. Lebuh maya utai nya nyu kelabur, kelabur, ujung nya anang ukai kelabur agi lepas nya. Nyu enda ingat agi kitai. Nyadi utai pesan orang nya tadi nyu nadai masuk dalam tu agi laban kitai nyu terunda-runda meda utai di luar tin. Nama pengujung aku enda nyebut kitai mati lah. Au tang tau siti ke pemati siti nya mati tubuh engka enda tang mungkin mati enti aku nyebut ditu mengka mati semengat mah. Au enti sema kitai nyau tunda-tunda. Nya alai pikir manah manah. Lebuh maya kitai meda utai da dunya tu Anang nya ngasuh kitai nama nya rindang. Enda ke jaku selalu sebut iya, rindang nama ke depun jabang kati ke kemari. Ku enda entu nemu iya pandai meh jaku nya. Kati ke ah anang rindang depun jabang anang ngetu ba pun tebu. Au baka nya meh ne ku enda entu nemu jaku ti munyi nya. Nya alai anang kitai selalu terunda-runda ba utai ti baka nya ngasuh kitai alu enda ulih ngaduka diri. Okey, dunya penuh enggau cabaran. Cabaran ku aku nya tadi, cabaran. Anang nyebut kitai aku diuji, balat lah aku diuji, balat aku diuji. Tuhan enda nguji kitai enda nebep kudus amat enda. Tang ukai Tuhan nguji kitai, tang kitai te enda runda meda te nya. Okey, nyadi nya siti nyadika teladan kitai, nyadika panduan kitai. Tu nama utai patut dikereja kitai? Uhh nangkan nya ji tunjuk aku slide siti agi. Au enda lama aku lagi au enda irau kita. Ku nemu kita meh program sehari tu. Ji tuju ke slide kita macha jaku ke tu. Okey udah John tu udah agi enda selingat ku Masmur. Um. Masmur bagi 139 ayat 1 ngagai 24 tang aku fokus ngagai ayat 1 ngagai 9. Okey, aku fokus ngagai satu. Mazmur 139. Nama kebuah aku mai ayat tu ngagai kitai pagi tu? Kadang-kadang lebuh maya kitai dicabar. Lebuh kitai dicabar, lebuh maya di dunya tu, aku selalu ninga orang Kristian ka amat menyebut tu, balat kami diuji. Kami sebilik balat enda diuji. Aku balat enda diuji. Lebuh maya aku diuji, no ni enda Tuhan te nadai nulung aku. Nyadi, kadang-kadang nya nyadi siti utai te nama nya ke jaku kitai ka baka aku lah ka meh menyalah orang bukai deh. Ha, aku tu selalu disebut orang ka meh menyalah orang bukai. Iya empu empu penyalah orang meh sebut salah. Au, tau ga sebut baka nya. Nyadi aku meda mai kitai meda ngagai Mazmur 139 ayat 1 ngagai 9 tu. Nama utai ke dia? Utai disebut ulih Raja Daud. lebuh maya nya. Iya ke bendar aku nyimpul ke nyimpul ke nya uh, ngena jaku jaku nama aku kitai. Nama yang macha nah. Aku macha dalam uh, macha ke kitai kata bala enda ulih. Okey, Mazmur bagi 139 ayat 1 ngagai 9. Tuhan Nuan udah meresa aku, alu Nuan nemu aku. Nuan nemu semua pengawa ti dikereja aku, ari endur ti jauh Nuan meretika runding aku. Nuan meda aku, nemuka aku gawa tauka enda. Nuan nemu semua pengawa aku. Sebedau aku mansutka jaku, Nuan udah nemu utai ti deka disebut aku. Nuan ngelingi aku ari sepiak-sepiak. Nuan nyaga aku ngena kuasa Nuan, penemu Nuan ba aku udu besai, kalu dalam enda ulih peragam aku. Dini endur aku bejalai? Lari ke Roh Kudus Nuan. Di endur aku bejalai? Lari ke Nuan. Enti aku terebai ngilah menua adap ke timur, tauka diau ba menua ti pemadu jauh tunga ke barat, Nuan tentu bisi dia nguluka aku. Nuan tentu bisi dia nulung aku. Nama utai ti ku aku ke ditu? Nama kebuah aku ngambi Masmur tu? Iya ke bendar Tuhan nang amat nemu dalam runding ati kitai. Tuhan enda nemu baya kena Kristian enggau ukai Kristian ti nitihka dalam ti kitai macha jauh agi jaku ba Masmur ditu. Indah lebuh maya kitai agi diperut, Tuhan udah nemu. Tuhan meda kitai dipejantilka nitihka Raja Daud ditu madah ba Masmur. Iya meda kitai pejantil reti ke iya meda pemesai tubuh kitai besai tuai dalam perut indai kitai sampai kitai da dunya. Tuhan endang nemu. Tang nama kebuah tua tu tadi nempuh utai ti bekenya dalam pengidup kitai? Nama kebuah aku tu tadi sehari tu dichabar enggau semua ti nya kedang ka Tuhan nemu? Kitai kekadang kitai nanya nya dalam soalan. Aku selalu nanya dalam pengidup aku empu. Lebuh maya aku nuntung dituntung semua utai, aku Tuhan kati nuan enda ninga sampi aku. Nya lah Tuhan ke bendar iya nemu. Iya nemu nama utai dilalui aku, nama nemu nama utai ti ditempuh aku tiap hari. Ukai Tuhan enda nemu menyadi. Tang dalam pengidup kitai tu agi ba dunya tu, kitai agi bisi kuasa iya nya ngambi pemutus dalam runding kitai. Kitai agi bisi kuasa milih. Kitai agi bisi kuasa baik ke kitai aku ka datai ke gerija enggai datai ke gerija. Agi bisi kuasa. Nya kebuah kitai meda sehari tu kitai ka nurun ila ke enggai. Nya kebuah kitai meda bala menyadi kitai bebul-bulan ti udah tu amat suba kitai ulih nyebut nya covid ti ngachau. Tang diatu pun kitai bisi pilihan ulih datai ke gerija nama kebuah kitai enda. Kitai bisi kuasa ba milih ti nya. Ukai Tuhan enda mejal. Tuhan kitai penuh enggau pengasih nya kebuah Tuhan enda mejal kitai. Nya kebuah enda ngambi tungkat iya kena nyipat kitai tekala nya. Enda. Kitai agi bisi kuasa memilih. Nya alai aku nekan ke tu ngagai bala kitai. Lebuh maya memilih utai ke bendar, pilih mutai ke bendar. Giga Allah Taala ke amat-amat. Giga Tuhan ke amat-amat. Awakka pilih awakka pilihan nuan nya tepat agi. Awakka pemilih pilih nuan nya ada nitihka keadaan. Awakka nadai pilih nuan oh gerija kitai anang kitai merening gerija kitai ditu angat endang amat kekadang angat laban pintu kitai buka mega. Anang nya nyadika pilihan nuan. Anang mega anu kitai nyadi pemilih jam ditu nama ku enggai gempuru ketegal tu datai ngagai gerija laban agi takut takut nama penyakit nama. Puji Tuhan kitai ngelama tu aku asai ke udah bebulan puji Tuhan anang minta au anang ngajih ngangkang machuk mata kenu kurang tagi bersyukur pagi tu. Menyadi ingat amat amat semua utai nya ba jari nuan. Tuhan nang nemu tang nuan agi diberi kuasa nuan agi bisi pemilihan nuan agi bisi ulih meri terima kasih. Nuan agi bisi diberi nama nya pemilih ba nya. Nyadi, pesan aku mememat pagi tu ngagai bala kitai enggau bala sida ti agi di luar tebedau dipeda ingat pilih jalai ti ngena. Nya alai aku nyimpul ke ngena jaku tu uhh arap ke enda terlalu panjai siti da agi ayat ulih ba agi siti da ayat tu arap ke besabar enda lama au enggau aku. Uhh diambi aku ari Ruth. Tu aku rindu macha tu tu kisah keluarga. Au tu kisah keluarga tu Ruth. Ulih macha kita ti enda aku macha au. Aku diambi aku ari Ruth bagi satu ayat enam 17 tu aku rindu ke macha tu lebuh tu kisah keluarga. Kisah keluarga kitai tu bisi keluarga nyamai bara orang tebujang dara kisah cinta lah tu. Au pasal Ruth tu. Okey nya aku macha ke kitai Rut bagi satu ayat satu bagi enam ngagai 17. Tu jaku indu penama sapa nama nya? No Naomi Nomi ka nya. Okey tu ke cerita iya. Tu pasal dua iku menantu ti milih pilihan. Ku Rut Pulai seduai okey okey ke Rut dah Nomi. Pulai seduai ngagai rumah indai seduai empu, lalu diau begulai enggau indai seduai. Awakka Tuhan kasihka seduai, baka seduai ti udah kasihka aku enggau sida ti udah mati. Udah nya sida bela nyabak baru, Opah nyium mentua iya atau menantu iya siko au, menantu Nomi siko. Opah nyium mentua iya lalu pulai. Tang Rut enggai besara enggau Naomi. Nya alai Naomi bejaku enggau iya, Rut, ipar nuan udah pulai enggau raban bansa enggau Petara iya empu. Pulai nuan sama enggau iya. Tu utai ti kerinduka aku amat, saut Rut ditu. Tang ku Rut nyaut iya, Anang ngasuh aku besara enggau nuan, awakka aku enggau nuan. Di sebarang endur nuan bejalai, Dia mega aku ka bejalai. Di sebarang endur nuan diau, dia mega aku deka diau. Kaban nuan deka nyadika kaban aku, lalu Allah Taala nuan deka nyadika Allah Taala aku. Di sebarang endur nuan mati, dia mega aku deka mati, lalu nya mega endur aku deka dikubur. Tu ngenang dua iku menantu, menantu Nomi, siku penama Rut, siku penama Opah. Laban Nomi tu bisi dua iku anak anak bujang lalu seduai nyadi seduai tu sama-sama ukai aku ngena jaku Kristian tau. Seduai tu tadi Rut seduai Opah tu sama-sama ukai kurang Kristian di menua Moab deh. Ukai ra Kristian orang ti nadai nemu Tuhan. Nyadi sida tu tadi Rut enggau laki iya pindah ari menua sida agi menua siti laban ngiga pengidup. Tang lebuh maya sida datai ba menua nya Dia utai ti nyadi. Tetak aku pandak, anak Rut, laki iya mati, anak adikku laki nya mati. Iya nya laki Rut seduai Opah sama mati. Lebuh maya nya, Rut lalu bejaku enggau menantu iya dua iku, siku penama Opah, ke Rut ka meh nyebut Rut nama. Nomi ya. Nomi bejaku enggau menantu penama Rut seduai Opah. Tu nama menantu, siku nama Rut, siku penama Opah. Ku iya, Pulai seduai agai menua seduai empu. Nama ku te te nyadi ngagai menantu dua iku? Siku ti perma opah sanggup pulai ngagai menua asal begulai enggau apai indai iya, tang Rut ngaga keputusan. Dini endur nuan mati, dia mega nuan aku mati. Allah Taala nuan, Allah Taala aku, kaban nuan, kaban aku. Keputusan ti chungkup-chukup iya sungguh-sungguh bererti. Keputusan ti amat-amat dalam bagi aku, dipeda aku dulu ditu. Kitai nemu nemu ne pengujung iya sapa Rut peturun Rut ke dudi iya. Bacha dalam Bup Kudus au pagi tu aku enda entulih anu kitai bacha sapa peturun Rut ke dudi ari ila ngagai kitai kemaya hari tu. Jesus eh meri unggal aku udah nyebut au endang amat Jesus tu nyadi turun menurun sampai ke sehari tu ti nyadi penyelamat kitai. Enti Rut nitihka Kaban iya tadi penama Orpah, ipar penama Orpah. Ya, aku mending ari sudut siti au. Peneka Tuhan sigi pedih dipereti kitai, tang aku pening ari segi sudut manusia aku. Ti sema ke Rut nitih ke Orpah pulai baru. Enda lah kitai nemu nama penyadi kitai kemaya hari tu. Nama penyadi dunya kemaya hari tu. Aku ngena jaku ke empu ditu dah. Tuhan bisi rencana empu mesti harus ingat enggai kita salah tafsir agi aku ditu. Tang utai ku aku ditu tadi. Keputusan Rut ti sungguh-sungguh tepat. Keputusan Rut dalam pengidup iya sungguh-sungguh bererti. Nyalai bala menyadi, nuan enggau aku. Keputusan nuan datai ke gerija kitai ke tu. Ukai ku nyebut kita ba gerija bukai enda selamat, ukai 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 nya sekali-kali. Tang utai tu ku aku, nuan ti datai ke gerija ba jam ke diatu, Ke udah lama tu, keputusan nuan sungguh-sungguh bererti. Iya pasal pengidup nuan diatu, ila, kelusa. Lalu nya mega nyadi kesan ngagai keluarga nuan, ngagai ruang bilik nuan, ngagai bala anak nuan, ti nuan bisi bemenantu ngagai menantu nuan, ngagai bala ipar nuan, ngagai bala menyadi nuan, ngagai bala mentua nuan. Keputusan nuan nya sungguh-sungguh bereti. Nya alai anang mengabaikan keputusan nuan udah datai ke gerija ke jam ke ditu. Anang mengabaikan keputusan nuan udah datai ditu. Iya amat kitai nya boring ninga enti baka aku tu bejaku tu kita boring ninga engka amat. Engka amat rekon tu angat belanja kita benyau tu engka amat aku enda ngemula ku tu. Menyadi dalam Tuhan ingat ka amat-amat Putusan nuan baka keputusan Rut jam ke diatu. Pemilihan nuan nya baka pemilihan Rut jam diatu. Anang sekali-kali ninggal. Nya alai aku mesan kitai pengujung jaku aku pedah ke ngagai bala menyadi kitai ti lama enda datai ke gerija. Anang ngena keputusan nya baka perusahaan upah. Bala kitai enti iya datai gerija bukai manah meh nya. Aku enda ka nyebut nya gerija kitai tu nya ulih nyelamatka ukai ke nya. Ti nyema ke amat bisi datai ke gerija manah. Agi baka petusaran Rut. Tang enti nyema ke jam ke diatu sida dini endur sida enggai ke sida baka tikus tadi alu mati dalam butul nya. Keputusan nya salah. Nya alai aku arap ke bala kitai ti ba bala kitai ti bisi udah bisi limpang bisi kebuah sida empu alu putusan da dambi sida nya enda tentu nengala tepat padah ga sida. Gerija kitai enggau jari tebuka. Gerija kitai endang enda kitai tebuka jari begitu nyambut ngambat. Aku meda pasal indi selalu demua din. Gaga meda sida datai enda. Gaga meda bala raban kitai ti lama nadai datai ti nadai dipeda kitai. Gaga amat. Aku gaga amat au. Nya alai nya meh pesan aku, aku rindu meda sida ulih datai ngagai kitai ila. Kitai deka meda kerusi kitai penuh baka kitai ke dulu suba. Ingat kita kerusi kitai tu penuh. Nya kebuah kitai nangkir kiba, nangkir ke belakang, nangkir ke ke mua ke laban kitai penuh suba. Nya alai nya utai ke peda ke peda kitai ke meda kerusi kitai ti penuh enda salah kitai begubul ke duit ila ke lusa. Eh agi bisi kerusi kitai belakang din asai ku ti nyema ke kerusi tu enda umbas. Ha nyin belakang nyin agi bisi. Nya alai anang irau ke utai ti baka nya. Gerija CBC chara tebuka. Keputusan ti ti udah nya tinggal ke dulu. Nya alai terima kasih agi pagi tu. Nya alai ku nyerah tu ngagai pastor. Tempit jari jari sekali da ngagai Elder Jimbai. Amen. Amen. Haleluya. Jaku ajar ti chukup badas, jaku ajar ti patut uh, dipegai, dipegai uh, kitai sebagai orang Kristian ingat leka jaku ti munyi tu, pemutus runding kitai nya nentuka pengawa ti dikereja kitai. Pemutus runding kitai nya nentuka singkang ti dikereja nuan. Siti ni pemutus runding kitai baka tikus? Tikus ti nyau jinak sejinak makai padi kini nya nang pemakai tikus padi ne iya. Lalu kena orang ba nya tadi kena orang manjuk tikus dengkah ba butul. Dia tudah tikus nyau terunda runda makai nyamai enda bekereja tudah tuai tak dia aja laban nya udah bisi. Iya nya amat makai bira iya nya dia dah. Makai bira ba butul nya. Tang butul nya naka nya aja pemakai enda nemu betambah. Ambis nemu. Amat enda? Nyau lama selama tudah tikus makai nya. Nyau rindang serindang nama nya nyamai senyamai nyau gemuk sejemuk tudah tuai nya dia dah. Ya. Pamai baka babi enti gemuk segemuk nganti aja orang nyemelih nya dah. Amat enda? Tudah tikus enti gemuk segemuk udah ke nya ba butul nama penyadi udah abis pemakai. Pemakai iya mega laban nya udah dechap orang ba endur nya. Apu gemuk amat tu ko. Nya ngagai orang deka makai tikus nyebut nya gemuk. Halo bisi orang ninga? Kadang-kadang amat bisi baka nya ga orang Kristian kedua iya dah. Lebih agi kubit 19 tu dua taun tu. Nyau terunda-runda nyau rindang kebuah iya rindang Eh nadai ngawa ba meda live chukup ba. Meda live chukup. Kedua iya meda live nya jangka nya baru ensugau kini. Nemu jaku ensugau? Agi nguap bedau berus gigi tadi dah. Ya. Pukul semilan setengah sabis. Semilan setengah iya dani on nya. On nya dia mih ada. Enda besedia, nadai orang nemu enda besedia. Kenu ko ati iya ngerindang diri, eh, Tuhan nemu ati aku. Mm-mm. Tuhan nemu aku ko. Tudah nya rindang serindang lama selama. Nyau malas semalas ka ngagai ka dani tumu agi. Ya. Eh nyamai aja ditu ba. Udah nya dia mih ada. Enu kelama lama nama penyadi. Nyu lemau selemau tudah iya dah. Nyu lemau eh nadai ngawa mayuh nal ka jaku nadai ngawa udah nya. Nama penyadi? Penyadi iya, iya enggai, anak iya enggai, uchu iya enggai, menantu iya enggai lagi nya iya. Nya siti chunto pengawa kitai bukai dah. So terima kasih ajar tu nang ajar ti paling praktikal. Manah amai kena kitai. Tang enda mega kelalu laun alai kitai mutal ke diri empu. Sebut leka jaku mutal ke diri empu. Aku rindu leka jaku tu ba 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 uh, ba satu Korin tadi, ba satu Korin dua ayat ke enam. Rindu amai manah amai leka jaku nya. Jaku ti nyebut penemu ti ditusui, penemu Allah Taala ti dalam bedau ditemu kitai, ti bedau ditemu kitai tang udah diletakka iya nyadika mulia kitai. Udah di letak, nama reti jaku udah da letak? Udah ditaga, udah disediaka empu kitai. Nama nya? Indah leka jaku iya madah, indah ari pun udah da letak ke kitai. Mulia iya. Jaku pagi tu chukup jelas madah ngagai kitai. Mulia Allah Taala udah diletak ngagai kitai. Kati kitai ka terunda-runda enggau utai ti dikereja ba dunya tu? Lalu nyebut nadai hari ngagai Allah Taala. Sehari nya aku rindu berandau enggau Glenn. Leka jaku Glenn munyi tu, okay. Ku iya, uh, bisi orang madah ngagai iya, oh aku tu ka ka uh, uh, belajar baru. Tang, tang Glenn madah mu iya, kunci ti badas, giga dulu perintah Allah Taala. Dalam semua utai, kunci iya giga dulu perintah Allah Taala. Ni ke ka digiga kitai baka tikus nya tadi ngiga padi, benih padi, padi ke pemakai iya atauka pulai ngagai jaku tu giga dulu perintah Allah Taala lalu semua utai deka diberi ngagai kitai. Aram kitai bediri. Lebuh kitai ke bediri tu dinga, ngingatka kitai awakka kitai ngiga dulu perintah Allah Taala. Giga. Giga. Anang terunda-runda enggau utai ti ba dunya tu. Anang rindang. Kelala mah utai ke bedau ditemu Tuhan deka meri nya ngagai kitai. Mulia nya endang udah ditaga iya empu kitai. Tuhan Jesus tu sampi kami awak ke mulia tu udah ditaga diempu kami nadai utai ulih ngambi nya ari kami. Nadai utai ulih ngambi nya ari pengidup kami. Awakka nama ti udah disediaka Nuan diempu kami. Mulia, pengidup ti meruan, pengerai ti pemadu iya, ruang bilik ti bahagia, pengelantang, pengelikun, awakka semua nya Tuhan ti udah disemayaka Nuan nya empu kami. Tuhan tu pengidup kami. Awakka kami bisi komitmen ti amat-amat ngagai Nuan, bepegai ba pengamat jaku Nuan, lalu jaku nya ti terus nyadi kelalau tenggau singkang pengidup kami. Sejauh langit dari bumi Begitu besarnya kasihmu Penuhi hati kami yang rindu Menyembah Kau Yesus Menyembahmu Yesus sejauh langit dari bumi begitu besarnya kasihmu Kaulah Tuhan kekuatanku sukacitaku sejauh langit dari bumi haleluya Jesus sejauh langit dari bumi begitu besarnya kasihmu penuhi hati kami yang rindu menyembahmu Yesus. Sejauh langit dari bumi Begitu besarnya kasihmu Kaulah Tuhan kekuatanku Sukacitaku Engkaulah kekuatan bagi kami Yesus. Haleluya. Engkaulah kekuatanku. Tempat perlindunganku saat badai menerpa. Kami tak akan goyah Tuhan. Aku tak akan goyah. Aku tak akan goyah Sebab kau serta kami Yesus Haleluya Yes Lord Engkaulah kekuatan kami Haleluya Sejauh langit dari bumi Begitu besarnya kasihmu Penuhi hati kami yang rindu menyembahmu Yesus Haleluya Jesus Begitu besarnya kasihmu Kaulah Tuhan kekuatanku Sukacitaku Amen. Nuan mah Tuhan kami. Ia tidak rindu ke kami. Ia ti alai kami ngelempai manggai ke penghidup kami. Jesus, bepuan hari dia tu, tu menjadi kesampi kami Tuhan. Kami terus ngelempai manggai ke penghidup kami bak Nuan. Lalu terus tetenguak terus dekat datai ngagai Nuan. Awak ke kami nak terunda-runda ngau utai ti bak dunya tu Tuhan. Ia ti sementara. Ia ti ulih nagang kami datai ngagai Nuan. Awak ke kami nak terunda-runda tang awak ke kami nemu mutal ke penghidup derempu. Terus datai ngagai Nuan. Lalu ngasai ke pemanah Nuan. Mulia Nuan udah ditagak ke ngagai tiap ikut kami. Awak ke tiap ikut kami Tuhan. Kami hanya pemain mulia Nuan. Kami hanya pemain hadirat Nuan. Kini-kini kami nyingkang. Kami tu hanya pemain mulia Nuan. Pemain hadirat Nuan. Jesus berkat kami. Berkat tiap ikut kami. Nuan nemu isi hati tiap ikut anak Nuan. Di tu pagi tu Tuhan. Nuan nemu isi hati tiap-tiap ikut sidaya. Pagi tu Nuan ngelawak sidak secara pribadi. Pagi tu Nuan ngelawak penghidup kami secara secara pribadi Tuhan. Tiap-tiap ikut kami bisi utai ke diguna. Tiap-tiap ikut kami bisi utai ke dipinta. Bisi utai ke dikedeka. Pagi tu Tuhan Nuan ngelawak tiap ikut kami. Pagi tu awak ke kami, Nuan ngelawak tiap ikut kami. Kami ngasai ke mulia Tuhan datai bak penghidup kami pagi tu. Datai Tuhan berhembus Roh Kudus dia tu. Oh datai Roh Kudus, datai ngagai tiap ikut anak Nuan. Irik secara baru pagi tu Tuhan. Irik secara baru. In a fresh new way. Secara baru Tuhan pagi tu. Awak ke penghidup kami. Terus awas. Terus lapar. Terus ingin. Lalu bisik kau ti rapat. Semak. Sesemak. Ngau Nuan. Begulai ngau Nuan. Terima kasih Jesus. Lalu lebuh kami ngejuak ke piring pemerik tu lagi Tuhan. Awak ke kami ngejuak ke piring pemerik. Bepun bakti kami ti. Bisik komitmen ngagai Nuan. Pemerik ngau tiding kami. Iya nya komitmen kami kami ngagai Nuan. Awakka kami laban pemutus runding kami nya nentuka utai ti dikereja kami. Dalam pemeri ti udah diberi Nuan ngagai kami, awakka kami bisi pemutus runding ditegu ulih Roh Kudus meri enggau belimpah ngagai Nuan lalu dia Nuan deka merekat tiap iku anak Nuan. Pemulai kami ari nul tu Tuhan, berekat tiap iku kami. Ngagai bala ti ka ngenjukka piring pemeri nengah online, awakka uh, uh, bala kitai ulih meri nya online okay, nya uh, nama nya uh, account kitai ya account bank kitai ba Maybank awakka kitai mega ngenjukka piring ulih nengah kitai online mega. Lalu sampi kami Tuhan awakka nuan merekat tiap iku kami pemulai kami ari endur tu nuan nyadika uh, berekat ti belimpah dicurah diberi nuan ngagai tiap iku kami. Nadai tiap nadai siku diseliah ke nuan tang tiap iku kami bela ngasai ke uh, hadirat nuan, berekat nuan, mulia nuan. Baka nuan ti enggau kami kitu tadi baka nya mega kami uh, nuan enggau kami uh, pulai Tuhan indah belimpah enggau lebih agi laban kami udah ngasai ke pemanah nuan, jaku nuan, hadirat nuan pagi tu. Terima kasih Tuhan dalam nama Apai Anak enggau Roh Kudus kami dah besampi. Amen, amen, amen. Lebuh kita meri, okay, mua ke kiba tu ianya uh, bisi bisi uh, tangguk ba mua ke kiba lalu mua ke kanan bisi mega tangguk lalu nitih ke uh, idal kita ke kanan meri ke kanan lalu kiba meri ke kanan kiba. So Tuhan berkat kita semua. Selamat hari Minggu. Amen. Bertemu bala ketuai bertemu pukul 4 tu lagi. Tuhan berkat. Menyembahmu Yesus sejauh Enda langit lupa mega ngagai bala ti baptisa ningga tempo au. Lepas tu kitai bisi baptisa 12 kandidat. Enda lupa bala ti baptisa ningga kediri au. Okey, terima kasih. Kaulah Tuhan kekuatanku sukacitaku Oh sejauh langit dari bumi begitu besarnya kasih penuhi hati Bala kandidat baptisa kita terus ke belakang tiap lagi au. Menyembahmu Yesus sejauh langit dari bumi begitu besarnya kasihmu Kaulah Tuhan kekuatanku Oh sejauh langit Tuhan sejauh langit dari bumi begitu besarnya kasihmu penuhi hati kami yang rindu menyembahmu Yesus sejauh langit dari bumi begitu besarnya kasihmu Kaulah Tuhan kekuatanku sukacitaku Kaulah Tuhan kekuatanku sukacitaku Kaulah Tuhan wow, Kaulah Tuhan kekuatanku sukacitaku.